lecz one nie zmniejszą twej winy. Zastarzało się nieraz na świecie, że ktoś pokochał pańskie lub królewskie dzieci, starał się gwałtem zdobyć, przemyślał wykradać, mścić się, otwarcie. Ale tak chyczy, śmierć zadać panu polskiemu w Polsce i w mowie z Moskale. Nie byłem smogiem. Jacek odpowiedział wzruszonym. Wyrwać, wszak mógłbym za krat i za klamy wydartym ją. Rozbiłbym w puch ten jego zamek. Miałem za sobą dobrze i cztery zaścianki. Gdyby ona była jak nasze szlachcianki, silna i zdrowa, gdyby ucieczki pogoni nie zlękła się i mogła słuchać szczęku broni. Lecz ona biedna, tak ją rodzice pieścili. Słaba, lękliwa. Był to robaczek motyl, wiosenna gąsieniczka. Tak ją zagrabić, dotknąć zbrojną ręką, byłoby ją zabić. Nie mogłem, nie. Szturmem zwalić zamek gruzy, wstyd, bo by powiedziano, że mścił się w rekuzy. Kluczniku, twoje poczciwe serce nie umie uczuć, ile jest piekła. Obrażonej dumie. Szatan dumy zaraz zaczął mi lepsze plany grać. Zemścić się krwawo, ale powód zemsty tajć. Nie bywać w zamku, miłość serca wykorzenić, puścić. Nie pamięć, Ewa. Z inną się ożenić. I rad byłem z wymysłu. I ja się ożenił z pierwszą, którą napotkał dziewczyną ubogą. Źle zrobił. Źle. Jakże byłem ukarany srogo. Nie kochałem. Biedna matka Tadeusza, najprzywiązańsza do mnie, najpoczciwsza.
nasza dusza. Ale ja dawno miłość i złość w sercu dusił, dusił, byłem jako szalony. Darmą siebie musiał zająć się gospodarstwem albo interesem. Wszystko na próżno. Zemsty opętany, biesem zły, opryskliwy. Znaleźć nie mogłem pociechy w niczym, na świecie. I tak z grzechów w nowe grzechy zacząłem, pić, I tak niedługo żona ma z żalu umarła, zostawiwszy to dziecię. A mnie rozpacz, żarła. Rozpacz, żarła. Chociaż przebiegłem się tyle.
Teraz oto w habicie. Jestem Bożym sługą na łożu we krwi. O niej mówiłem tak długo. W tej chwili o tych rzeczach mówić Bóg, wybacz. Musicie wiedzieć, w jakim żalu i rozpaczy popełniłem! Było to właśnie wkrótce po jej zaręczynach. Wszędzie gadano tylko o jej zaręczynach. Powiadano, że Ewa, gdy brała obrączkę z rąk wojewody, mdlała i wpadła w gorączkę. Że ma początki suchot, że ustawnie szloch. Powiadano, że kogoś potajemnie kocha. Ale stolnik jak zawsze, spokojny, wesoły, dawał na zamku balę. Zbierał przyjacioły, mnie już nie prosił. Na cóż byłem mu potrzebny? Mój bezład, w domu bieda, mój nauk haniebny, podały mnie na wzgardę i na śmiech przed światem. Mnie, co niegdyś rzec mogę cząc całym powiatem, mnie, którego Radziwiłł nazywał kochany. Niech co kiedym wyjeżdżał z mojego zaścianku, to liczniejszy dwór miałem niżeli książęcy. Kiedym szablę dostawał, to kilka tysięcy szabel błyszczało wkoło, strasząc zamki państw. A potem ze mnie dzieci śmiały się włościańskie. Tak stałem się nagle w oczach ludzkich lichy. Jacek Soplica, kto zna, co jest uczucie pychy. Tu Bernardyn osłabiał i upadł na głowę, a klucznik rzekł wzruszony: wielkie sądy Boże, prawda, i ty żeś to, Jacku Soplico, pod kapturem. Żyłeś, Boże bracku, ty, którego pamiętam,
gdy zdrowy, rumiany, piękny szlachcic, gdy tobie pochlebiały panny, gdy za tobą kobiety szalały, wąsary. Nie tak dawno, jakżeś zestarzał się z kralu ze starą. Jakżem ciebie nie poznał po owym bystrzale, kiedyś tak do niedźwiedzia trafił doskonale, bo nad ciebie nie miała strzelca Litwa nasza, nie miała. Byłeś także po Maćku pierwszy do pałasza, prawda? O tobie kiedyś śpiewały szlachcianki, oto Jacek wąs kręci, częsą się za ścianki, częsą się za ścianki, częsą się za ścianki. A komu na swym wąsie węzełek zawiąże, to zadrży, zadrży, choćby to był sam Radziwiłł książę. Zawiązałeś ty węzeł i mojemu panu zawiązałeś nieszczęśniku. I ty żeś do takiego stanu, Jacek wąsa, kwestarza. Wielkie sądy Boże, wielkie sądy Boże. Lecz teraz kara. Bezkarnie ustawy nie może, przysiągłem za forestu krwi krople w listancie. Przysiągłem. Tymczasem ksiądz na łożu usiadł i tak kończył. I jeździłem koło zamku. Ile biesów w głowie i w sercu miałem. Kto ich imiona wypowie? Kto wypowie? Stolnik zabija dziecię własne. Mnie już zabił, zniszczył. Jadę pod bramę. Szatan mnie tam wabił. Patrz, jak on hulał, jaka w zamku pijatyka. Ile świec w okna, jaka brzmi w salach muzyka. I ten zamek na łysą głowę mu nie runie. Pomyśl o zemście, jak szatan na pan podsunie. Stałem z dala. Szatan nasyła mu skali. Stałem patrząc. Jak wasz zamek szturmowali. Szturmowali. Thank you.
mini, consola mini, popule meus, cito beni et salus tua, quare mero re consumeris, quia in novavit tene, domo salvam abote, noli timere, noli timere, ego enim sum Dominus Deus tuus, Sanctus Israel, Redemptor tuus. Bon. Fałsz. Fałsz. Fałsz, żebym był w jakiejś z Moskalami zmowie.